Ya, ziyakhala bafowethu. Second Beach Bar. Yonke into sayenzelwa. Yabo? Ya, manje sokusenyanga, yabona? Bhuti, ya. Ubhuti uyabuza uba siyithole yini isosi. SePort St Johns emampondweni. Sise-PSJ bra. Ziyakhala. Ama ziyakhipha man. Oh, ziyakhipha kodwa kum njengendoda yesintu ziyakhala. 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 Ziyakhala nqa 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 zonke. Hayi, ziyakhala mna. Ziyakhala. Hayi. Hayi, sibabonisa ulwandle. Siyasapota like udokotela uyasapota bafethu. Port St Johns le like yabo le ndawo. Hlezi zikhipha kwenza yonke into like ndiyayithanda entertainment. I love entertainment. Ngoba futhi abalezi. Hey! Bayazi ukuthi yonke into mayiphela udokotela uhlophe umithetho obusama ziyenzeke like I'm in PSG Port St Johns ziyenzeka izinto wena uzothi hey, ngiyabonga man, yazi I've been getting ama booking like ama appointment all the way from eKapa, abantu bakude endaweni ezithizeni like thank you so much, thank you so much, thank you. So fika esigodlweni sihlolela abantu sibone ukuthi sisizana kanjani ngoba kwehlukile ngweyinduku engiyiphethe nangoma-products like thanks so much. Ngise-Port St Johns, sikhumbule ukusanitize, sifake ifonyo, yonke into, yonke into, yonke into bafowethu. Like angithethe esigodlweni njengoba zikhiphana, njengoba sizana, sikhiqelana amagula, sihlelana bukhoma. And thank you so much guys, thank you so much, ngiyanithanda mina. Kumele kodwa ngibonge, ngifuna ukubonga ama-client and thank you so much abeza esigodlweni bezobonga cause kunabantu abeza bezobonga nje kuphela. You see, here is the pub, i-pub ithini benebutcher, yeah, and the restaurant all the way from Port St Johns, and we support it a lot. I always make sure ukuthi every weekend when I'm free ngila to support abafana bakithi. Like yeah, it's so amazing and because ulwandle, yonke into emampondweni, ulwandle, Eastern Cape. Like thank you so much, ngiyanithanda, uqhubeke nokusubscribe khona lapho ziyobe zikhala. And eThekwini ngisazongena even though ngisayeKapa, kodwa eThekwini sazongena. Bayangithanda abantu everywhere ngoba nawuthi uyaphumelelisa unikeza inhlanhla kubantu, abantu abakhohlwa. Thank you so much, ngiyanithanda guys.